sim no lub 12 hlis mas thib, lub 1 hlis mas thib 25 na. Peb tab tom mus ntsia ice fishing na, yim ze thiab. Tam sim no txoj kev cuaj caum plaub, lub ua ntej pem no peb lub thiab, lub ua ntej pem no yog Neeb, Ais, Phiab Lis, Tshaj Yeej, Tshaj Yeej, Tshaj Yeej thiab Xwm na. Peb tab tom mus ntsia ice fishing, caw nej sawv daws peb mus na. Peb tab tom mus ntsia na. Lub sij hawm no tab tom yog thaum 3 moos 30 na, lub sij hawm no 3 moos 30, yav tsaus ntuj, 3 moos 30 no na. Ib pliag peb nuv ice fishing cas mam qhia nej na. Mus nuv na, hnub no peb lawv tias tom heev lawm. Cov crappie yog thaj thaum li 12 inch los ib xib luaj plaub movie no los hais no ces peb thiaj mus nuv, mus sim pom laj cas mam hu mam thaij nej saib dua lawm. Sij hawm no peb rov tuaj coj nej tuaj saib pas dej, txog kiag peb nyob saum pas dej na. Pas dej khov aib tas, neeg coob tsis coob. Cov kwv tij Hmoob los muaj, kwv tij dab laug muaj, kwv tij dub kwv tij me los muaj si, coob tsis coob no. Peb nyob pas dej kiag na. Peb tuaj nuv ice fishing na, tuaj nuv qhov nuv ntses na. Nyob teb chaws no ces tus tab tom no tab tom thoj lub qhov nuv ntses na. No tej zaum kwv tij Hmoob tag cov tom no. No yog kwv tij Hmoob yam thiab. Tus no tau ib tug thiab lauj. Mag tiag tiag thiab. No tej kwv tij Hmoob na, tab tom nuv ntses na, lub sij hawm no tab tom yog 4 moos tsaus ntuj. Peb nyob saum pas dej, peb tsheb nyob saum pas dej kiag os. Cov no dej khov, khov nab kob tas lawm, khov aib thiab khov nab kob tas lawm. Saib lawm, coj nej mus saib lawm, luaj ntej peb lub thiab. Cov tom no kwv tij Mes Kas kwv tij Hmoob si na, coob tag nrho puv nkaus tsheb lawm, lom zem tiag tiag lawm. Nej hnov ces hnub mam coj nej tuaj lawm, nej cov nyob kev deb nyob Nplog teb, Thaib teb, Suav teb qhov twg los hnub nej tuaj peb mam coj nej tuaj nuv, tab sis nej tuaj lub sij hawm lub 12 hlis ntuj thiab lub 1 hlis, 1 hlis thiab 2 hlis ntawd na. Yog tsis tuaj sij hawm ntawd ces tsis tau nyob saum pas dej, tsis nyob saum pas dej thiab os. Ces peb txog lawm, tab tom ntsia tsheb zom zaws, tawm tsheb zom zaws lawm, pab no peb qhab nab na. Tab tom tsaus ntuj, hnub tab tom yuav poob qho yam lawv hais na. Hnub tab tom yuav, tom no yog cov kwv tij Mes Kas tag nrho sawv daws, coob tsis coob. Peb nuv lub caij tsaus ntuj tiag tom na, cov ntses no na. No yog nyob saum pas dej os, pas dej loj heev na. Tom no lawv nuv, cov kwv tij Hmoob lawv nuv na. Caij tsheb si. Tej no na, no yog peb qhab nab, no yog Ais, no yog Neeb, no yog Xeeb, sawv daws peb qhab nab, Zib Zeb, no yog Tshaj Yees na, twb tias Xwm tuaj ne, Xwm tsis tuaj. Lub no lub npluas ntses na, saib os, qhov ci liab liab ci ntau ntau no ces ntses nkaus thiab, ntses nyob hauv tag nrho na. Lub no mas kim heev no thaj tsam puas tsawg. Ces muab thauv rau muab thej tag nrho ces 700 no mas lub no lub ntsuas ntses na. Koj tso hauv ces ntses nyob twg koj pom tas, ces tsis muaj los yeej pom, yeej paub tias tsis muaj na. Lub no na, koj pom los ces ci ci no ces ntses tag nrho xwb. Seb yog no, yog no lub npe ua Neeb nyob Minnesota, cov twg xav tiv tauj kom coj tuaj nuv ntses tau na. Tab tom seb nuv puas laij. Peb tuaj txog ntua tab tom sim xwb puas tom. Loj, peb tuaj nuv, qhov nuv mag kiag. Muab ntsuas. Ob poom npias sib piv, ib poom npias txog ob poom npias. Muab ntau ntau. Ua no li xwb os. tshaib xib no. Tom, tom tom, tom tom seb. Mas, ub, loj loj seem aib a. Ub, ok xwb, peb coob coob a. Peb coob a, nej tsis muaj peb mas. Ok, koj loj. Ub, saib, saib, luaj cas ub ib xib os, loj thiab. Peb qhov tuaj kiag tau li 10 thiab xwb peb twb tau plaub tug, plaub tug tsib tug lawm. Ub, tib vim mag thiab, loj me, maj mam rub zoo plaws, tsug khuv xim. Ub, plog, ub, loj tiag ua no. Ub, loj tiag haiv no. Nuv, yuav sib ntog. Loj, loj, peb nyuam qhuav tuaj xwb peb nuv tau rau tus na, 10 nas this tau rau tus ntses na. Saib na, rau tus ntses na, qhuav tuaj kiag xwb tau rau tus khaum pim loj tiag na. Lub no yog peb lub tsev nuv ntses na, ice fishing na lub no na. No peb lub tsheb, yog cua hlob ces peb thaiv muab khi tsheb na. Peb cov no cov tuaj nuv ntses ib pliag mas nuv nej saib. Lub no lub hij na, lub hij na, lub nkev thiab lub hij, muab txua hauv kom sov. No lub hij na, lub no mas tso plhuav hauv ces sov heev. Pab no ces nyob nuv ntses xwb pab no. Pab nuv ntses, coob tsis coob peb yim leej na, hnub no peb tuaj nuv ntses yim leej, yim lub qhov no, ib kab no xwb. Pab no nej tuaj tsi a? Tuaj nuv ntses los, tus no yog Ais, tus no yog Xeeb, tus no Neeb na. Ces tus no yog Tshais Yees, tus no Tshais Yees thiab tus no Pheb Lis. No tab tom nuv, tab tom peb qhov tsho tau qhov peb nuv seb puas tom. Qhov no qhov aib na. No pas dej os, hauv tob no hauv tsuas fij ne, tuaj 20 fij na, qhov 20 fij no hauv na, tab sis aib khov tsawg, 10 thiab 20 inch, 20 inch qhov kom aib peb tej tsav tau tsheb laus no na, yog tsis yog ntawd lawv tsis pub peb tsav tsheb laus no thiab na. Ces no, ua mag lauj, ua yog mag, mag na, tau pom mag kiag tus na, nej saib na, kuv thaij nej saib na. Lub no lub qhov kiag na. Ua zoo na, ua zoo na. Tshem tus koj. Yeej tshem yeej pab tshem. Ua mag kiag, no loj tsawv. Saib ho. Ua qhov tso kiag xwb mag, tso kiag qhov peb rub tau ntsev, rub tau lub tsev xwb mag na. Peb nyuam qhuav tuaj kiag xwb rub tau tsev kiag xwb. Peb tau xya tus, xya tus loj no. Loj kawg. Poom npias no 16, 16 inch poom npias na. Poom npias 16 oz na, tus khav pim no 16 oz thiab li cas na, piv kiag ze. Poom npias 16 oz na, tab sis tus khav pim no nws ntev tshaj thiab loj tshaj thiab na. Thaij nej saib xwb, muab poom npias nej saib xwb nej thiaj paub na. Koj puas nyiam? Tsev koj thiab tsev. Vim koj mag tsis tus tam sim no? Plaub tus thiab. Neb koj puas tau mag ne, koj mag tsis tus? Ob tug, tag nrho rau tus ces. Xeeb koj ne? Tsis mag thiab. Kuv yog tus thaij duab xwb. Kuv nyiam thaij xwb. Mag ib poom ib xiav no. Qhov mag ib poom ib xiav xwb tus no. Qhov no peb nuv na. Tau lawm. Ua ze mas. Tsuj. Loj tas. Tom mag kiag xwb na. Cov tug yog peb twv tias, Peb twv tias yog lawv haus, peb mag tau tus tab sis tus no peb yuav pib txoj cai. Ces haus, haus, haus. Li lawm. Tus loj cas koj los loj tsawv thiab, tsis tau yog tus loj, loj tham mab das. Tus no yog nyob tom nrov thau ces pov tseg lawm na. Tsis pov tseg khaws no. Nyob tom nrov thau tso hauv av seb pom nti. Tsam poob hauv, ua tsam poob lawm. Tso nws nyob. Ces npias haus. Koj yeej lawm, koj yeej mov no koj yeej peb os. Koj yeej peb os. Ces rau, ces rau. Hmo no pas tas peb nuv tau tus na, tab sis peb tsis twv, tab sis peb twv tam sim no. Cov no tsis mag, txog tam no tau 10 tawm nas this tsis mag, tab sis mag ib tug lawm ces peb rau haus ib leeg ib khob no, peb twv ntawd thiaj muaj fas thiaj lom zem. Hmo no peb rau tib khob no xwb. Ib zeb mag ib zeb yeej ces ib zeb tsis haus, peb lawv haus. Hnub no peb lub speaker me ais no tab sis nrov kawg thiab. Peb nyob li cov neeg raug txim. Rau lub qhov, yim lub qhov no na, saib qhov ib kab sab na, peb lub tsev loj loj na, peb yim leej nyob tias. Ib pas xwb, thaij duab ib pas xwb, peb tus twg haus. Cov teeb no ua rau kuv qhov tsis pom kev, kuv thaij tsis pom kev ib yam thiab ne. Li rau, Cov no tib co laus laus rau 21 xyoo tas twb tau haus tau npias xwb, tsis hluas. Lub swb. Ib pas xwb. Pas tiag. Swb ne. Peb tsis khauj na, txij tau tsis khauj na. Nej qhuav mag tus no loj tus no. Tuaj yam ha. Ua luaj phauj mus yus twg hais muab kaum poom npias tau piv sab luaj cas cov loj luaj. Ne. Ua loj no tsawg puas tsawg inch? 10 inch no, 10 inch. Ua yuav qhuav mag kiag. Hmo no peb tau li tau thaj tsam 20 tus na. Thoob xiav tias na, twb muaj lub xiav na, lub xiav no. Lub xiav pas tas peb tso cov ntses ntog ne. Tso. Loj loj tshaj thoob 5 gallon, 5 gallon no. Thoob 5 gallon loj no. Thoob 5 gallon, tus ntses tsis tau tus ntses thiab. Ua loj no yog. Hais no, hais no ces mauj tau. Mas tus no na, thaij tsis tau sis kuv rau npias sis rov qab lawm, tso hov, tso hov, seb puas yog tus tsis ciaj tiag tiag mas seb puas yog dag. Tso poob koj liam na, tso. Rub hov, rub hov. Tsis dhia na los dag xwb los tiag na. Dag lawm. Saib yeej dag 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 dag. Ua no loj, no loj, no na. Tus thoob 5 gallon los tso hlo luaj cas puas loj tus tas. Nkhaus tas loj, loj loj. Tso zoo na. Tsib nkaj zoo tias loj no, thoob tsib nkaj zoo na. Tib co loj. Cas hmo no kuv tsis mag ib tug mas. Cas lawv thaij lawv xwb, tsis thaij yus mas tsis mag os. Kab tsi zog, saib koj tias kab tsi. Sau kuv saib kuv xav nuv na. Tsis kam thiab. Kav liam. Pais mas thiab. Pab no mas sau kab xwb tsis kam thiab na yog. Pab no mas hnub kuv muaj chaw muaj zoo kuv tsis qhia, tsis qhia kuv tus kheej thiab yog. Yim lub qhov no na nyuam qhuav tom ob lub qhov, ob lub qhov no tej tom lub kawg nkaus tod thiab. Thiab lub luag kawg tom no tej tom xwb na. Koj paub yim lub tias na. No yim lub qhov tias yim leej na. Kav liam. Ok, tam sim no thaj tsam li 8 moos 1 caug na. Peb nuv tau tsib ka loos na, ib ka loos puv nkaus luag txog nrab tab sis peb mus tsev lawm na. Ces tam sim no 8 moos tawm peb yuav mus tsev na. Lub tsev no peb lub tab sis peb yuav muab daws tseg tawm ces peb mus tsev lawm. Peb tab tom tu peb lub tsev na. Ces peb tu peb mus tsev na. Ces tag kis mam rov qab tuaj dua na. Li ntawd na. Lub no yog peb lub thoob fais nkaus na, puv nkaus na. Lub no yog tib co kho pim loj loj xwb na, fais nkaus na. Luag puv tau dhau nrab me ntsis thiab luag phwj na. Ua ntawd thaij nej saib xwb. Lwm zaus mam thaij nej dua, tag kis peb tuaj no peb mam thaij nej dua na. Sib ntsib dua. No na, ib phiab na, ib phiab peb mus nuv ntses los peb tso ib phiab no na. Ib phiab loj, ib phiab kho pim no, tas lawm no txuj lom thiab. No txuj lom, ib phiab kho pim muab ua tau zoo cas taub hau txiav tas thiab los. Taub hau tsis siv taub hau thiab. Ub no lauj kaub na, lauj kaub ntses tab tom yuav muab hliv rau hauv muab hau thiab ncu na. No lauj kaub ntses na. No txuj lom ub no complete, ib pliag yuav tso hauv tub txawv lom tas lawm no ntses no na. Pliag peb mam noj nej saib. Ntses tab sis lub taub hau no tsis tshua qab peb tsis noj, ces muab tshem tas lawm. Koj muab noj peb noj ntses cas li cas koj tsis noj mov no los muab mov no thiab ib tug ntses thiab. Mov ces tuaj noj ntses xwb thiaj qab, noj mov ntxuag tsis qab. Siab siab mov, cov txiv ntxawm thiab cov yawg laus thiab cov kwv lawv ho pais nuv nuv tau ntses los ces tuaj nrog lawv noj. Tuaj txog no zoo siab. Tus ntses no li cas sab? Kho pim loj lawm. Loj lub phaj los xwb, ib yam xwb twb puv lub phaj lawm. Nej nco ntsoov na, nej sawv daws tuaj yog twg yog cov nyob Nplog teb, nyob Suav teb, nyob qhov twg los thiab nyob Thaib teb nyob qhov twg, yog nej tuaj wb ob tug no mas coj nej tuaj noj na. Tab sis nej tuaj lub caij lub kov lig thiab lub ib hlis thiab lub kov lig ib hlis thiab lub peb hlis thiaj tau noj na. Lub caij no thiaj yog lub caij no cov ntses thiaj cov loj loj na. Tab sis ib lauj kaub lawm, ib lauj kaub ntses lawm. No loj heev no na. Ces li no ces peb yuav noj rau nej saib sawv daws na, peb ob peb leeg no thiab na. Qhov no thiab peb raws muaj mov thiab raws muaj nqaij thiab, nqaij qaib thiab nqaij nraj nqaij qaib na. Peb mus tua nram Mis Kas los nqaij nraj ces nqaij nraj teb chaws no txawv nej ces yug thiab nqaij nraj nraj yug na. Na, sib ntsib dua lwm zaus nej yuav noj nqaij ntses nqaij nraj ces peb yuav mus tua nram Mis Kas thiab peb yuav mus nuv nej noj na. Sib ntsib dua lwm zaus na.